vestris fecitur claudere. Omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis, cogitationem, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Idem recordeat equamine semper Virgine, et archangelum, sanctos vostros fecitur claudere. Omnibus sanctis et tibi, Pater, orare pro Domino nostro. Misereat vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, conducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum referat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu Christi, mysteri animam tuam in vitam aeternam. Cantate Domino. Corpus Domini nostri Iesu Christi, mysteri animam tuam in vitam aeternam. Corpus Domini nostri Iesu Christi. Cantate Domino, benedicite. Corpus Domini nostri Iesu Christi, mysteri animam tuam in vitam aeternam. Corpus Domini nostri Iesu Christi, mysteri animam tuam in vitam aeternam. Corpus Domini nostri Iesu Christi, mysteri animam tuam. Alleluia, alleluia. Corpus Domini nostri Iesu Christi. Cantate Domino canticum novum. Cantate Domino omnis terra. Annuntiate inter gentes gloriam.